Kuria na hinokop ni Tuhata Yesus Kristus. Minggutta sadarion ima rogate. Namarlapatan martania. Adorat sotabuka para minggota. Jumolo mahita martaniang nahohok. Di bagasan rohat tabi. Martaniang mahita. Amen. Atong hamuna hinahuongan beta mahita marsomba laho mamuji dohot pasangapon Tuhata. Roma hita mangalok tujurona akka namasihol marnida halongangan na pinatupan. Maredde mahita. Marhite-hite kuar di debata ama dohot kuar di anakna Tuhan Yesus Kristus dohot kuar di di parabadian natumo palangit dohot tanoon. Amen. Somonodo di dok Tuhani pajong-jongon muna maahu laho marutanian tuahu Jawa tani honok kumahamu Jawa luan muna maaf laos jupak kamu molo tundi lului hamu aku siang nasa
kanuma ahu. Haleluya. Martangiang mahita ale Tuhan debata parmugu nasohat urusan bolang ngalanya siniruhan sabdinggo ubahin natar bahek gani narkumu di jolo marsadani roha martangiang di parbaga-baga hodo di bagasan khatam molo adong dua manak toluhan marpumu marhite-hite goarku lehononmu napinang nasida ale Tuhan pasal mabaga-bagami tangihon mapangiduan nami lehon manatau hagoduan nami lehon madirami saleleng di hasianalo parbinongkoan di hasit tongani dohot di hagoduan saleleng marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Maret de mahita sian buku de nomor 211. Patik ni debata di minggu rogate sadarion imasian patik parjolo sahat tu patik paopaton patik parjolo ahudo jahuba debatam ninna debatatta dan jadi barakup ahu bahenonmu debatam patik paduahun dan jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu manang aha nadi banua gijang dohot nadi banua tongaon rodi nadi bagasan aik nadi turuni tanah yang gotung gabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dan jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhumna do sugut akka namar sineang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dina onom ari maulahamu nasa siulaonmu alai anggo ari papi tuhoni ari paradianan ni jahuba debatam doi dan jadi ho mangula anggo dina sadari manang anak mupe manang borung manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahan rodi pangisi ni hutani halak pe namangebati hutam ay dinaonom arido ditoppa debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradiat do ibana di ari papi tuhoni dibaheni do ubahen nadi pasu-pasu debata
Ari paradianan nai jala di parbadiai ido saatna atong rap mangidugugo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahum bartu batikmi. Amen. Maredde hita sian bukwedde nomor 733. Tato potima dosatta tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partalut ni roha jalana basar doho sai mar pangulahi maroham midaham dibaheni sai sama sudi dosanam dangadong nahu pangasahok kami dukon ni asi ni roham hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahok kami tujolom dibaheni pasonang jala apuli mahami akan hinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin.
Tabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonoddo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuaku, hamu akan aloja jalana sorat, hupasonang pehamu. Buat hamu maaugatku Tuhan, uruhon hamu masianaku, ay nalabok doaku jalana seret marroha, asa dapotan hasonangan toddimuna, ay labok do augatku, jalaneang dodohot nahu paporsakton. Asa ngapon madidebata nadigijang. Amen. Maredehita sian bukuede nomor 814. Hata ni debata nagabe turpuk epistel di mingguon sian evangelium ni si Lukas biddu 10 halu mamuka sian ayat na parjolo sahat tu ayat na pawaluhon tajahama marsikat sorin dungi dihatahon matunasida upama sada pabuwa ikot toktong nasida martaniyang nasotupa lepa. Ordo hatana, adong madina sabuga panguhun sada, dang dihadiah di bata, jaladang dipatuli menjol. Alai adong madihutai paropuan nababalu, naro manopot ibana, maddot, Victoriahu maralohon alokih. Jadi delek dang ikut rohana, alaininna mamuse di bagasan rohana. Tutudo, dang hadiah di bata, jaladang patuli yau menjol. Alai kupitori nama baluon. Ala dinengnengi aku atik boha ro ibadah maon muse menggariangi aku. Dungi idok kuhanima, talimon hamuma pandok di panguhun nageruki. Ia debata tungso pitoran nama akka napinilitna akka damajo ibana arian dohot borngin tung pangergeron nama dinasida. Ima sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Maredde hita sian bukuede nomor 240 sian.
tahatidak kon maha porseotai, songon nahidatidak kon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita maddo. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatudosan, natumo palangit dohot tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siyan tod di parbadia, adorak so haguguhan. Ido tuhatta, natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuat tubanwatoru dung di tanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahu hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana, ay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Ahu porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai namadok, mulak mangolu sogut, daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan nasora suda. Amin. Warta Jemaat Tau Ting HKBP Serang, Distrik 21 Banten, Minggu Rogate, tanggal 17 Mei 2020. Yang pertama, nama minggu, Minggu Rogate atau Martangiang. Topik, Tangiang Hamauliateon atau dua ucapan syukur. Yang kedua, ibadah kebaktian Minggu Keluarga. Sehubungan dengan pandemi virus corona, gereja kita HKBP Resort Serang mengimbau kepada seluruh majelis dan jemaat supaya tetap melaksanakan ibadah kebaktian atau permingguan keluarga di rumah masing-masing. Acara ibadah disediakan dalam bahasa Batak dan bahasa Indonesia melalui media YouTube dan WhatsApp. Mari kita pilih acara tersebut untuk dipergunakan sesuai dengan kebutuhan keluarga kita masing-masing. Pada acara tersebut telah disediakan kolom persembahan keluarga untuk dapat diwartakan pada setiap minggu berikutnya. Persembahan tersebut dapat diserahkan melalui majelis atau situa sektor atau ditransfer ke rekening Huria. Yang ketiga, kebaktian keluarga di sektor. Sebagai pengganti kebaktian atau pertanggungan sektor yang kita laksanakan setiap bulannya, sehubungan dengan pandemi COVID-19, maka dengan ini diimbau kepada seluruh majelis dan seluruh warga jemaat supaya melaksanakan ibadah kebaktian keluarga di rumah kita masing-masing pada setiap hari Kamis malam. Acara ibadah yang kita pakai dikirim melalui media WhatsApp grup sektor kita masing-masing. 4. Hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Pada hari Kamis tanggal 21 Mei 2020, pesta Hari Kenaikan Tuhan Yesus Kristus, gereja kita melaksanakan kebaktian pukul 10.15 WIB bagi yang akan menyaksikan iman atau makatidakon haporseaun dan orang tua atau wali masing-masing. Yang keenam, pelantikan pengurus dewan, seksi-seksi, MPA, para tahun, dan badan audit. Sesuai dengan keputusan sermon majelis, pada minggu pertama bulan Juni 2020 akan dilaksanakan pelantikan kepengurusan dewan-dewan, koinonia, marturia, diakonia, majelis perbendaharaan dan administrasi, MPA, badan audit,
periode 2020-2024. Demikian juga pengurus seksi-seksi periode 2020-2022. Acara pelantikan dilaksanakan pada kebaktian Minggu di Gereja HKBP Serang masuk pukul 10.15 WIB. Sehubungan dengan situasi pandemi COVID-19, pelantikan tersebut dihadiri atau diwakili oleh Ketua Dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, Ketua MPA, Ketua Badan Audit, dan Ketua-Ketua Seksi, Sekolah Minggu, Remaja, NHKBP, Perempuan, Bapak, Lansia, Sending, Musik, Diakoni Sosial, Kesehatan, Pendidikan, dan Kemasyarakatan. Kiranya Tuhan yang memberkati kegiatan tersebut. 1. Menyaksikan iman, maka tidakon haporsiaun khusus dewasa pada hari Kamis tanggal 21 Mei 2020 di peringatan hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus akan dilaksanakan acara menyaksikan iman atau maka tidakon haporsiaun khusus bagi 9 orang pemuda-pemudi yang sudah dewasa yang telah belajar sidi selama ini. Acara dilaksanakan di Gereja HKBP Serang Resort Serang masuk pukul 10.15 WIB dengan ketentuan sebagai berikut. A. Yang menghadiri ibadah kebaktian tersebut yaitu pelayan khotbah, liturgis, kolektan, song leader, organis, peserta anak sidi dan orang tua masing-masing dan harus mempergunakan masker. B. Semua peserta tersebut yang tercantum di atas diimbau sebelum naik lantai 2 terlebih dahulu pengecekan suhu tubuh dan juga supaya mencuci tangan atau memakai hand sanitizer di tempat yang disediakan di pintu masuk gereja sehubungan dengan petunjuk protokol kesehatan dari pemerintah. C. Bagi jemaat diharapkan tidak datang ke gereja namun mengadakan acara ibadah di rumah kita masing-masing untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan dari pihak keamanan. Kepada yang akan menyaksikan iman beserta orang tua atau wali supaya menghadiri ibadah tersebut. 2. Warta pemberkatan pernikahan. Warta kedua akan dilaksanakan pemberkatan nikah bagi calon mempelai laki-laki Pande Hasiholan Sinaga, putra dari Bapak Robert Sinaga, Ibu Andriani Panggabean, alamat Banjar Butul, Desa Pacurnapitu, Kecamatan Siatas Barita, Tapanuli Utara, Jemaat HKBP Resort Pacurnapitu, Distrik 2 Selindung, dengan calon mempelai perempuan Lamtiar Boru Purba, putri dari Bapak Apendi Purba, Ibu Rusmaya Boris Mamora, alamat Sisordak, Tapanuli Utara, Jemaat HKBP Sisordak, Resort Simamora, Distrik 16 Kubang Habisaran. Pemberkatan pernikahan hari Rabu 20 Mei 2020 masuk jam 10.15 WIB di HKBP Serang Resort Serang. Kiranya Tuhan senantiasa mengabulkan dan memberkati rencana perkawinan tersebut. 13. Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang. Gereja kita melalui Panitia Posko Peduli COVID-19 di HKBP Serang mengharapkan partisipasi yang melibatkan jemaat dari sektor 1 sampai 19. Demikian juga Napos Wulung sebagai donatur atau penyumbang ke panitia untuk dapat disalurkan kepada warga jemaat HKBP Serang dan masyarakat di sekitar lingkungan gereja yang membutuhkan akibat dampak COVID-19. Sumbangan dapat diberikan berupa sembako seperti beras, mie instan, gula, minyak, dan lain-lain. Demikian juga sumbangan atau donatur berupa uang cash atau ditransfer ke panitia melalui Bank BNI rekening terlampir atas nama Bapak Jetro Nagaraja Sinaga. Pada hari Sabtu, tanggal 23 Mei 2020, pukul 10 WIB, gereja kita akan menyalurkan bantuan sembako ke anggota jemaat kepada 5 kakak per sektor melalui panitia atau situa sektor masing-masing. Demikian juga masyarakat di sekitar gereja HKBP Serang yang membutuhkan atau sangat berdampak
terhadap pandemi COVID-19 tersebut. 14. Persembahan ibadah kebaktian minggu, pertangyangan keluarga, persembahan bulanan, dan persembahan diakonia. Melihat keadaan keuangan gereja kita sampai minggu ini, melalui warta jemaat ini dihimbau kepada seluruh jemaat dan majelis supaya berkenaan menyerahkan persembahan ibadah kebaktian minggu atau pertangyangan keluarga yang kita laksanakan di rumah masing-masing. Demikian juga tanggung jawab kita ke Huria melalui persembahan bulanan dan persembahan diakonia. Karena Tuhan selalu memberkati semua jemaatnya dalam kehidupannya kesehariannya. Mari memberi yang terbaik bagi Tuhan melalui gerejanya. Warta keuangan dapat kita baca di warta jemaat ini. Pelayan penuh waktu Majelis HKBP Serang Resort Serang mengucapkan selamat ulang tahun bagi warga jemaat yang berulang tahun kelahiran dan berulang tahun pernikahan pada minggu ini. Semoga panjang umur, Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih bagi jemaat yang melaksanakan ibadah minggu hari ini. Bagi warga jemaat yang sakit, Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi jemaat yang bersuka cita, Tuhan memberkati agar sukacita dalam Tuhan dan mengucap syukur dalam segala hal. Amin. Demikian warta jemaat ini. Tuhan memberkati setiap pelayanan dan keuangan yang masuk pada minggu ini demi kemuliaan bagi Tuhan, sukacita bagi jemaatnya. Amin. Marede hita sian buku ebde nomor 487 ayat 1. Martangiang mahita, dami ni debatana sumurung sian saluhutna roha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas madihita saluhutna, hurian itu hatta, amanami inanami, sekolah minggu remaja naposo bulung, na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli sian hata ni debata, taparadema asa hujaha dihita, takasma tapai hutihut, disada kronika bidu 10 ayat 10 rodi 27 songonoma didok disi. Dungi masuk maraja David, tu bagasan udung-udungi los hudul maibana di hadapan ni Jehovah ninnama tungi sema au pola ali Jehovah de batakku jala tungi sema pola anggo pinoparhu ubahitung diwa ko au sahat rotuson akub ni motiku do pedi roham ali de bata pola huhut marbaga-baga ho taringot tu pinopar ni naposom taringot tu namasa sugut jalanunga ditatap poau son panatap ni jolma ali Jehovah debata na digijangi tunga hadope akum ni sidohonon ni sidapi tuho ala hamuliaon nabi nasabasahom mutu naposom alai tahe ditadahodo naposomon
Ali Jahoba alaniau na posomon jala hobar tulomone roham nunga di bahek kosa luhut halongangan na bulonon laho pabotoho sudiak kahabal gaunon. Ali Jahoba dangadong nanggo sada tudoson ho jala dangadong dewata dukon niho hobar tu saluhut naung binegeni pinggol nami. Jala tung di dia ma adong jupang sada bangso di tanoon songob bangsom Israel pola tung debata sa diri borhak laho manubus sada bangso ainonna dohok laho mabahin guarmu bar marbarita marhite sian halonganga bulon dohok na sokkal laho pabalihon akka bangso parbegu maradopon bangsom na tinobusmu sian misir. Jalanunga di padiriho di ho bangsom Israel bahen bangsom rodi saliling-liling na jalaho ali Jahoba gabe debata nasida atong ali Jahoba say pahot mahatan nau pinarbaga-bagami tunaposom taringot tu pinoparna saha rodi saliling-liling na jalabahem mahobar tu na pinarbaga-bagami. Olo say sintong may jalalam tutibul na guarmu rodi saliling-liling na asa dohonon ni halak songonon Jahoba sebaot do debata ni Israel ibana tongod debata humokop Israel jalahot do ia pinopar ni naposom si David di jolomi ay ho ale debataku nunga di papatarho tu pinggol ni naposomon pabua iko pauliomu di ibana sada bagas alani ido ubahin hum rohani naposomon martangiang diadopamu ope ali Jahoba hosa diri do debata jalanunga di parbaga-baga ho tu naposomon hata nadingganon atong nunga sapalolomoro hamma masu-masu pinopar ni naposomon asahot dia do pamuro di saliling-liling na ay manangise na pinasupasum ali Jahoba ima dapota pasu-pasu rodi saliling-liling na iro sahat na hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus ganuk bagas ganuk keluarga na martangiang na pinasupasu ni debata sadarion molo tapamanat turpuk mingguon jala molo tajaha nasabiduon mulai siat ayat sada berengot tado sihol ni roha pangarana pion ni Raja Daud ima sihol ni rohana pajongjong bagas joro ni debata tongon hudul-hudul masih Daud di bagasna di jabuna jala di do ibana say marhusari di rohana jala di hatahot doi tu panurang natan idama ia au maringanan di bagas jabu nasian hawares ia poti parpadanan ni Jahoba hape jongjong di tonga-tonga ni ribbe-ribbe ninna Raja Daud ia au maringanan di bagas jabu sian hawares alai poti parpadanan ni Jahoba di tonga-tonga ni ribbe-ribbe tenda-tenda diranapi ibana do akka amanginang isi mapola ibana tutu molo maringanan ibana di jabu nasian hau ares hape poti parpadanan di debata poti parpadanan di Jahoba di tonga-tonga ni ribbe-ribbe olak ni marsaka maraja Daud laho pajongjong bagas joro ni debata ditangyakon ibana maitu debata dipangidohon ibana maitu debata ukak ni rohana laho pajongjong bagas joro ni Jahoba tangiang
namacay uli akka amanginang tangiyang natuun niyodjar ni hapur siyaon na lahumabahen na duminggan tude bata ng ditongatongan ni bangsoy alay laos disoddo berengot ta akka manginang bohado alus ni debata ditangiyang ni Raja Daud disakap nama cai uli laho pajongjong bagas joroi dia lusi debatama si Daud marhite panurang natan pabua doktu Raja Daud dang jadi anggo ho pajongjong diau sada bagas bahen inganakku ido alus ni debata dang jadi anggo ho pajongjong diau sada bagas bahen inganakku ahado lapatan niak kamanginang molo makuling baritaon waing di minggu rogate dan nasala do tangyang ni Raja Daud daong alay buasa muasongoni alus ni debata los idon waing nagabi si pahusor-husorota gudang doak kamanginang tangyang tai nama cayuli dengan nyojar ni hapor siaon nyojar ni holong ni roha alay dang tulus dia lusi debata songot tangyang ni Raja Daud diturpuhon dang tikina dope ido sakap ni debata dang tikina dope ay di debata do dang dung dope au maringana di bagas joro dung hubuan bangso Israel nakok tu Jerusalem ninna dang dung dope hea debata maringana di bagas joroi dang dung dope hea hudok tu bangso Israel buasa dang di pauli hamu diau sada joro sian hawares ahado lapatan niak kamanginang namar lapatan doi sesungguhnya sejatinya kita berjalan di dalam satu rancangan yang sudah dirancangkan oleh Tuhan. Sesungguhnya kita berada di dalam rencana yang sudah diaturkan oleh Tuhan. Tu Raja Daud di debata pabua matuna posok kusi Daud nunga hubuat ibana sian parmahanan asa gabe gumonggom bangsa Israel. Sesungguhnya Allah sudah memilih Daud, memilih dia yang tadinya adalah seorang gembala menjadi gembala umat Israel. Hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus macai tabo labok jala di bagasan las niroha molo tapai hutihut harosuon ni Raja Daud tu debata di bagasan tangyangna di bagasan pangiduanna jala sasintongna ido lapatan ni rogate lapatan ni namar tangyang say di pay baru dua kamanginang pangatusiot tataringot tu namar tangyang tarlumobi di turpuhon si partangyang tu debata diboto sakap ni debata di nguluna diboto si partangyang ido sakap ni debata di nguluna ido ngulu ni si partangyang jupado dame dohot las niroha hasabamon niroha di si partangyangi molo pe sosongon na pinangidunai lehonon di debata ido namasa diturpukta sadarion marhite tangyang ni Raja Daud daksongon na pinangidunai alus ni debata alay las rohana disodok kamanginang asa tauji mamering sahalinari bohado sikap bohado hita dinamar tangyang
Bohado hita mangalapati tang yang tai. Patuluson sakap ni debata. Molo peta pasahat pangiduatta tu debata, molo peta pasahat na pinarsita ni rohatta, pojok ni rohatta, ta pangido, ta hirim asa denggan parngolu-ngoluatta, dang nagabisalay akka manginang, di epistel nong tajahan kingan, bahkan ikut terus ni jukulhon martangiang tu debata mangido na pinarsita ni rohatai alai unang lupa hita songon nidok ni Tuhan Yesus ditangyang na di Getsemane nunga di bagasan pardangolan Tuhan Yesus uju martangiang ibana di Getsemane pola do Yesus aliamang namu tarbahin salpuhom masih inumono sianau ninna Tuhan Yesus di Getsemane alai tahe unang mamarguru turohaku turohamdo odo tangiang nasasitongna diajarhon Tuhan Yesus pinarsita do akka amanginang nauli songon natasakapi di ngulutaw alai songon nidok ni Yesus unang mamarguru turohaku rohamdo patuluson sakap ni dewata odo sikap rohana sitong ujung martangiak kita ay taboto do debatata nauboto salhut. Kita mengaku dan percaya bahwa Allah itu adalah Allah yang maha tahu. Molo di boto debata doi. Olo masih patah dohonot tabuah sama pola martangiak kita. Aing di boto debatai. Di boto debata do saluhuna. Memang benar. Si tong doi. Alai narumikot akka amanginang. Dihita don waing tabo todo sakap ni debata di ngulutaw tabo todo hata ni debata nanaing masa di ngulutaw sedia maboto otta molo sota sukku ni bana di bagasat tangyang ta sedia maboto otai molo song makatai hita no debata berdoa berbicara kepada Tuhan. Unang lupa hitak kamanginang si pata molo halang pedilat taong dang boy madok pangiduat tadi tangyang tai jero hatani debata urupan hita mangidohoni nasa tangyang pangiduata tu debata hurian itu hatta di bagasan Yesus Kristus berengotta do ditrupuhon bohama uju martangiang Raja Daud tu debata udut ni pakkatayon na parjoloi di ayat sada nang tajahan king dungi Roma tu bagasan rohana di ayat 10 nakid didok dungi masuk maraja David tu bagasan udung-udungi lasudul maibana di hadapan ni Jehovah nin nama tungi sema au pola ani Jehovah debatakku jala tungi sema pola angko pinoparhu ubahetung dibuat ko au sahat ro tusong las ditada Raja Daud do ise ibana di joloni debata ido tangiang nasitong niajar hon ni trupuhod dihitak kamanginang dada naso ditadda debatar Raja Daud alai bohado panadaw ni Raja Daud di jolo ni debata bohado panadayota di jolo ni debata ido narikot dihirim siat trupuhod dihita uju martangiak kita tu debata naparjolo
Molo di dok Raja Daud nakingan ise mapola ibana di joloni debata nasasitongna napabuahon pengakuan otoritas Tuhan atas hidupnya. Molo di dok Raja Daud nakingan ise mapola ibana doh pinoparna molo pola diargahon debata ibana di jolona. Mari kita ingat kembali Bapak Ibu Saudara-saudara sejarah kehidupan kita hingga sampai detik ini. Siapakah kita di hadapan Tuhan? Isi mahita di joloni debata ia saholan ala asini rohani debata sabing. Los di sodona padua ho berengota dung ditadda iwana debata dingoluna ditadda ibana isedo dirina di jolo ni debata los disido tubu pamujion tu debata di pajojor Raja Daud do nasa pabahenan halongangan nabalgai nang sahat tu Raja Daud ditutur-tuturi Raja Daud do nasa pabahenan di debata di jolo ni debata di tangyang nai akamangina Daud do sipata masa di ngulut tahun. Coba cek kembali Bapak Ibu Saudara-saudara, manakah yang lebih banyak ucapan syukur kita atau sungut-sungut dalam hidup kita ini? Hata mauliate do manang hata ungut-ungut na kumudang di ngulut tahun. Labok nirohado manang hata rimas namasa di ngulut taon. Boy do tapajojor pasu-pasu ni debata manang holan na mga piyak kita di ngulut taon. Terlumowi di masa-masa koronaon at kaamangina ketika virus corona mewabah di tengah-tengah kehidupan kita di seluruh bumi ini. Ungut-ungut do nagumudang naubalga manang tangiang. Lam jumukjo do hitamar tangiang manang lam sohyado hitamar tangiang. Toy ma pinapodo ma atik na songoni do kamanginang. Toho boy gudang pangotak ni nama saon tuhita. Alay las disobdo dipakuling hitan waing. Songon na pinatupan ni Raja Daud. Dak songon na pinangido ni rohanai masa tu ibana. Alay las disido ukap rohana manada papayanan di debata. Las disodon waing. Di pangidohon ibana. Atong ali debata lampahot ma baga-bagami. Tu pinopar ni naposomon. Di las dipangido Raja Daud do asa sudi nasa baga-baga ni debata hok mai sahat tu pinoparna songon ni dok ni debata di sobdon waing akamanginang mulu tahuji pai hut-hut barita namasa di bagasa turpuhon macai api doi berengota di ngulutta sinuaing. Saya boleh gambarkan Bapak Ibu Saudara-saudara ketika pada musim kemarau yang sangat panjang mungkin kita berdoa kepada Tuhan supaya kita diberikan hujan. Begitu kita selalu memohon kepada Tuhan supaya Tuhan memberikan hujan. Tetapi pertanyaannya, apakah Bapak Ibu Saudara ketika semasa musim kemarau itu ketika kita meminta hujan, pada saat yang sama apakah kita juga mempersiapkan wadah tempat untuk air hujan yang kita minta itu? Jangan-jangan kita tidak berbuat apa-apa, hanya mengharapkan hujan itu datang, selesai persoalan. Bagi orang percaya tidak demikian Bapak Ibu Saudara. Justru molo tapangido udah detik logo ni hari iko parediota do inganan ni aihi.
Disido mangulah hapor siyaw tayak kamanginang. Molo masa piak kana masa tapangido pabahenan pangurupen ni dewata nekot taulahod doi. Los ima tangiang nasasitongna. Rogate martangiang. Amanginan, Bapak Ibu Saudara, apapun doamu hari ini, apapun yang kita mintakan kepada Tuhan, berdoalah, mintalah kepada Tuhan. Tetapi jangan lupa, semuanya itu mari kita alaskan di dalam dan terjadi hanya oleh kehendak Tuhan saja. Supaya kita berjalan di jalan rencana karya keselamatan dari Tuhan. Amin. Mari kita berdoa. Debata Jehovah di bagasan Yesus Kristus, mauliate Tuhan, macai balga tada halongangat di ngulu nami di pasahato. Molo dope bui huju hami kuarmu nabadiai. Tada halongangan na balga itu di hami. Atong ali Tuhan ajari hami. Asa totong marudut ni roha. Di bagasan hapor siyaw mangidohot tu as ni roham. Nasa perdalanan ni ngulo nami. Molo pe tung sejupang dope na huparsita hami. Pasabam rohanami. Asa uduk kami mangidohon itu hoali Tuhan. Ay takas suboto hami. Radido saluhu nanasa na hupangido hami dia dopang. Atong pasauk mayali Tuhan. Saluhu may disudia karuas ni huriam. Akatang yang nami be. Lehonom marguru tu asini roham. Ditikki halehatanna. Marhiti partikiam. Atong disabdo hami ali Tuhan. Ra martangiang tuho. Say saut malomoni roham. Dada lomoni rohanami. Ala ni Yesus Kristus. Amin. Mari dimahita laos tapasaha mapiliat tatulibata edita goklas ni rohado au. Rimah hita jongjong tatangyak kuma piliata. Ali debata amanami na di banwa gijang hodo harwan ni saluhut silehon-lehon na ringgad dohon na solibasan na maliutus. Upasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohon di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Oni
Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarm, say ro maharajaum, say saut malomone roham di Banua Tongon son na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangulo siapari. Say sama dosa nami song panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mabuhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho jalalas di pasarohon madamena tu todim. Amin. Amin. Horas madihita, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Sonang rohaku di panji susi porsupe hutao diso na posto rohaku di sonang toktong rohako sonang do di paso